Good morning, jingkah pha. Good morning. In Hindi, Shubh Prabhat, Shubh Prabhat, Shubh Prabhat. In Bangla, Suprabhat, Suprabhat, Suprabhat. Greeting number 2, Sunpha. Good afternoon. Namaskar, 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 namaskar. In Bangla, Shubha Oporanho, Shubha Oporanho, Shubha Oporanho, Shubha Oporanho. Greeting number 3, Nilhah pha. Good evening. In Hindi, Susandhya, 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 Susandhya. In Bangla, Subha Sandhya, Subha Sandhya, Subha Sandhya, Subha Sandhya, Subha Sandhya, Susandhya, Subha Sandhya. Greeting number 4, Janpha, ahilouleh Mangpha. Good night in English. Then in Hindi, Shubh Ratri, Shubh Ratri, Shubh Ratri. In Bangla, Shubho Ratri, Shubho Ratri, Shubho Ratri, Shubho Ratri. Greetings number 5 a dingin, eimite kimuto le, nadamdam hinam tin khut kisangto in chibai kibolto in, foreigners ho kimuto tengle hi ahilouleh hello tin khut kisangto ham ahilouleh hug kikoito in asei jiuvin, chuban le Hindi speaking ho kimuto tengle namaste tin khut kilto in akilemto in ahilouleh kikoito ham ahilouleh khat masanga khat bohkhum in tichun akisalamto un ahi. Bangla speaking ho kimuto tengle Shubhecho akitiuvin khut kilto in akilem jiuvin ahi. Religion base a boldan jat chom chom um intin ahile hiche society base a kahung sei ahi e. Nadam hinam? In English, how are you? In Hindi, आप कैसे हैं? आप कैसे हैं? आप कैसे हैं? आप कैसे हैं? In Bangla, আপনি কেমন আছেন? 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 Greeting number 7, kadam nai? Number 6 a donbutna hi, how are you? Ito nabah nam, kadam nai? In English, I am fine. In Hindi, मैं ठीक हूँ। मैं ठीक हूँ। मैं ठीक हूँ। मैं ठीक हूँ। In Bangla, আমি ভালো আছি। আমি ভালো আছি। আমি ভালো আছি। আমি ভালো আছি। Sot second jou nunga kimu ham ahilouleh akimu khalou ga kimuna a kihou dan, damma ikimu phai, ahilouleh ikimuto aphai. In English, nice to meet you. In Hindi, आपसे मिलकर अच्छा लगा। आपसे मिलकर अच्छा लगा। आपसे मिलकर अच्छा लगा। In Bangla, তোমার সাথে Dekha karo, bhalo lagalo. Tumhare sathe dekha karo, bhalo lagalo. Tumhare sathe dekha karo, bhalo lagalo. Tumhare sathe dekha karo, bhalo lagalo. Ikikhen kon tengle kivailhahnan mangpha ahilouleh ana damsel tau. Ana damsel tauvin, ana damsel tau, ana damsel tan. Le mangpha tin iseiyun. Hin English a bye bye. Bye bye kibol jin. Hindi a alvida, alvida. Ahin Bangla a bidai, bidai, bidai. Hi. Kivailhahna kit khat adin loi le pai kah a kivailhahna khat chu umnop o, umnop uvo. In English, stay well. In Hindi, achhi tarah rehna, achhi tarah rehna, achhi tarah rehna, achhi tarah rehna, achhi tarah rehna. In Bangla, bhalo thakio, bhalo theko, bhalo theko, bhalo theko, umnop in, in Bangla, bhalo theko, bhalo theko. In Hindi, achhi tarah rehna, achhi tarah rehna, achhi tarah rehna, rehna.